Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa a ina ngah jing u toltha thusim a kon kihilna thei tah, adeh a khangthah nungah ho dinga phachom tah ahina bana, khangthah gollhang ho dinga jong kihilna thei thusim phatah ihin seikhom kit diu ahijeh in, abul a kon achaina chan hin ngai jou din temna kahin nei e. Thumakai, nachanu nachapa chu nang thisan a kon peng hijongle nang tobang hinam, ahilouleh kei cha din akilom poi nati kha em? U Boisang Haokip in, minu cha neikhel atam, mipa chapa neikhel atam tin, lai in ana sadoh hih naman, tulai khantouna dungjuiyin leiset mihemte hi ivet le jon thanhoi le tahsa nopsahna lama ikhangtou uvin, khangthah tampi hinkho aselon, muntina ivairat uvin isedeh tauve. Hijeh hin insung tin, khosung vengsung tin le gamsung namsunga mi chavai ajat jat akisepdoh in, nampi sung alodim in aboi gam tai. Adeh in numei din vang hinkho man ahi. Iti hama kilungset mana nadongmapa toh nalup khom jenga, vangsetpi a nadongmapa chu tolthat mi phalou, gucha michom mi chavai ana hi khah le, ji nahin nei tengle gucha michom tolthat mi phalou mi chavai joh nahin hindoh thei ahi ti sumil hih in. Nachate in nathu angailou jeh le nahilna banga achonlou jeh uva sedoh sohkei ahi dehpoi. Anu a kon genetic data phalou a kon sedoh jong himai thei ahi. Hijeh chun hitobang malam ihinkho uva asoh louna din hiche thusim hi ana ngaikhom ute. Ahile phat ngah sot louvin thusim chu ana panpai jeng ute. Jan khangkim danin upa khat hin mi husa gin ajan alupna a kon ahung khangdoh in, ama jong polang alhaidoh in avet le athipchet jengin, hichun aman jong koi ahitadem tin a inkengte in chu anaiphen agaven ahile, ima gin le husa khatcha beh jong jalouvin athipchet jenge. Hichun ama jong in akilen akilup kit tan ahi. Ahin jingkah ahung thodoh in alungthei in a inkengteu in achun agakholai len le koima husa le melmu louvin athipchet jengin, hichun aman jong iti dana ka inkengte pi hi jingkah matahtah a thou jiuva, itiuva tu jingkah tah chu athou tahih beh uve tin akot u chu akiu tan ahile athipchet jenge. Hichun aman jong glass window a kon chun agaven ahile room sunga chun pastor pa jinu chu thisan dimset in lhonglai a akijam chu amun, ama jong akingmang dehchet jenge. Hichun aman jong apetpet in police ho chu akou pai in ahile, police ho jong chomlou kah in ahung lhung un, kot chu atat hong un alut ule lhonglai tah chun pastor pa jinu Doctor Vomsi chu alu pistol a kikap in athisan ana um in akoma chun pistol khat toh ana um than ahi. Hichun insung room jouse chu acheck tauvin ahile, amani nupa room sunga chun pastor pa chu khohelouvin athisan ana lum kit in atahsa chu ana votdel tai. Hijouvin achanu room lang agalut kit ule achanu hun melhoi tah Madeline chu atahsa chung eicha neova ana kitutal deh a ana kitulih chu agamu kit tauvin ahi. Hichun police hon jong ipi jeh a pastor te insung lailai a tolthana melse le gimnei tah hi um jenga khatcha beh jong sohcha umlouva abon uva thi jeng ahidem tin lungdong tah in aumuvin. Hichun apetpet in postmortem bol din along u thum chu hospital in apouvun, ipi ti thiu ham, koijin athau ham ti adonbutna chu angah un, chule investigation jong ahin panpai ngal tauvin ahi. Hichun police hon jong a inheng ho chu thu adong un, pastor te hin kidoupi anei uvem atiu le, a inheng hon jong koima toh kiboina kidouna aneilou dan uvin asei uve. Hichun ahile insunga hi kinah kibah um kham tin adong kit un ahile, mipi ho chun koi kinah mala mi phatah te le mi kingailu tah te ahina ban uva mi jousen amaho insung chu kitilkhouna le kihilna a aman jing dan a chu asei uve. Hichun police hon jong hiche thilsoh hi pastor pa jinu Doctor Vomsi in ajipa athah jouva achanu athah a, hijouva ama le ama kithat hidingin ginmona nasatah anei tauve. Ahin aphotchetna amu lou jeh uvin angapdet thei ahipoi. Hijou chun police hon jong investigation chu ahin bol jom kit tauvin ahile, nini nithum jouvin postmortem kibol jong chu a result ahung sohdoh in, hichea ahin mudoh dungjuiuvin pastor pa chu nehkhel jeh a thi, ti chu athei tui donna lah a gu kilhahpi a akidon khah jeh a thi ahi dan amudohna banun achanu Madeline chu H&F a vel 37 jen kituh a kitulih jeng ahi dan amudoh un. Chule pastor pa jinu Doctor Vomsi chu pistol a ama le ama kikaplih ahi dan ahin mudoh kit tauve. Hichun police hon jong hiche hi pastor pa jinu Vomsi bol hi dingin ginmona nasatah ahin nei tauve. Hichun police hon jong Vomsi chungchang thu ahin khol tauvin ahile, ama chu masanga, ajinei masanga criminal record neilou dan amudoh uvin. Ahin ama hinkho thusim umdan chu ahin khol uvin ahile, gimnei tah a ahin kholdoh uvin ahi. Hichea ahin mudoh dan a chu ahile, Doctor Vomsi hi apa sepai le anu hi government oja ana hin, apa min hi ex-havildar Seitong le oja Nemthang chanu changkhat le melhoi tah in ana pengin, ama hi aneo a pat a chanu changkhat ahina bana nungah melhoi tah khat ahung hi jeh in, gollhang tin chengin ana dei un ana minthang lheh e. Ahin langkhat a Vomsi insung jong mi hausa tah te ahi jeh u chun, aneo a konin school phatah tah le college hoi penpen in themjil ahin bolin, achainan medical langin ahung lutnin, hichea chun ama jong akihambol jalin, kum phabep jouvin ahin jouvin doctor jong ahung kaidoh tai. Hichea chun alhangsung uva gang minthang tah khat chapa Sodom kitipa toh chun ahung kingaidoh lhon e. Hiche Sodom hi apa jong gang lamkai ahi jeh in drugs anen, hinkho nomtah amangin, toltha jong ana bol jin, criminal record ana nei jin, ahin apa hi mi bolthei ahi jeh in, police hon ana mat u jongle mihao le mi bolthei te ahi jeh u chun sumin ana kilhatdoh ji tauve. Ahile hichea chun Doctor Vomsi jong Sodom toh ahung kingai kha lhonin, hinkho nomtah ahin mang lhon tan ahile, ana chonval kha lhonin Vomsi chun nao ahin vop tai. Hichun Vomsi in jong Sodom koma chun achung agih dan aseina bana akichenpi din asei tan ahile, Sodom in vang kichepna maimai ana nei jeh in ana dei tapon, nao sulhah jo din ana sei tai. Ahin Doctor Vomsi vang ataijol a um nao kijil chu suhmang ding ana nom tapon, kichenpi teitei din atao tho tan ahile, Sodom jong alunghangin ahin von, sum apen, gangchal in gakisuhlhah in lang, kakom hung kivel thah tahih in, achuti loule katha ding nahi tin ahin gih in ahin nodoh tai. Hichun Vomsi jong alunghangin, pha le se le doctor kahin, nang sum mang hih jongleng, kei le keima kisuhlhah dan kakihet nai, ahin itihama nao kahin suhlhah le pap jouse nangman nakipoh ding ahi tin adalha tai. Hichun Doctor Vomsi jong ama le ama chu nao akisuhlhan, hinkho thah chu ahin mang kit tan ahile, amelhoi jeh chun ana lhama deilouvin, MLA pa chapa toh ahung kingaidoh kit in, hichea jong chun tahsa nopsahna hinkho chu ahin mang kit in, ahin kicheng thei deilouvin, MLA pa chapan jong athu ahin hetdoh in ahin khen kit tai. Hijou chun ama jong ahinkho chu ahung sedoh be cheh in, pasal phabep toh ahung kingai in, tahsa nopsahnan hinkho chu ahin mangin, ahinkho chu ana sedeh in, ahinkho chu ahung genthei in, lunggim lungjinnan ahin bomin, leiset a ahung pen chu akisih in, ama le ama kithat dingin vadung leiya achen ahile, hipet tah chun kar khat ahin gollhang melhoi tah khat hi ahungin, ipi bol gu kisa nahim, ven, Jesun nangailun na-it e, tin Pathen thu chu ahung seipeh in, ahung tuh in ahile, Vomsi jong alunggel ahung kikhel in, hichun amani jong car a chun alut lhonin, Vomsi in jong ahinkho thusim jouse chu aseipeh tan ahile, gollhang pan jong olmo hih in, kisemthah in lang, Pathen a din nahinkho hi pile chun hinkho thah nei in natin, boi tapon nate tin, hitichun Pathen thu in ahin tilkhou peh tan ahile, Doctor Vomsi jong alunggel ahung kikhel in, penthahna chu ahin nei tai. Hiche jou chun hiche gollhang pa toh chun ahung kilungset doh lhonin, Holy Marriage thupi tah anei lhonin, inchen chu ahin semkhom lhon tan ahile, hichea chun chanu nungah melhoi tah khat Madeline chu ahin nei lhonin, alangkhat a ajipa jong alhangsung uva gambih pastor ahung kaidoh in, hitichun hinkho thah chu ahin mangkhom lhonin, insunga chun kipa lungmonna umin, alhang mite din kihilna le kitilkhouna insung nomtah chu ahung hidoh tauve. Ahile phat jong ahung chen, achanu lhon Madeline jong pahcha hoitah bangin nungah melhoi tah ahung hin, anu bangin amelhoi jeh in aminthang in, lhangsung ti talou, mun danga kon gollhang hon jong ahin jol pan tauve. Ahin, aman vang koima ana noppi louvin, kiletsah tah in hinkho ana mang tan ahile, nikhat alekha simna in gollhang khat toh hung kimuton, hiche gollhangpa toh chun ahung kihou lhonin ahile, hiche nia kon chun English a kisei love at first sight akiti bangin, akikah lhon a chun kihetthem tona hung umin, hichea kon chun ahung kingaidoh lhonin, chomkhat jouvin akingaina lhon chu ahung sangin, lungsetna ahung sohdoh tai. Phat ahung chen, pahcha pungtui kichap bangin, akilungsetna lhon chu ahung sangin, tahsa nopsahna langin ahin lhonin, ahung chonval kha lhon tan ahile, hichea chun Madeline jong achung ahung keh tai. Ahin, anu le apa ma houna tong ahi toh, ama hitia chonna achung akeh kit ho chu min hin hele min se ding, chule anu apan jong achunga nasatah a lunghang lhon ding ahi jeh chun, genthei tah in seidoh ngam louvin hinkho ahin mang tai. Ahin, agu a kibol kisel theilou ahi jeh chun, ol ol a hung langdoh ding, insung boina lentah ahin sohdoh ding ahi kit e. Hichun aman jong kisuhlhah ding chu anomin, adongmapa chu akolin, achung akeh dan le kichenpi dingin ajol tan ahile, agel lou lam beh in, gollhangpan vang ana nompeh louvin, nao suhlhah ding joh chu ahin seipeh kit tai. Hichun ama jong alung ahangin akamin ahile, pasalpan jong kimupi dingin ahin kouvin, phat ahin teppin ahi. Hichun ama jong akigongin, park lang chu ajonin, achen ahile, gollhangpa jong ana umin, nao suhlhah ding thu chu akihou lhon tan ahile, akinasedoh kha lhon tan. Pasalpan suhlhah teitei ding agon, aman vang anop lou jeh in akap jah jengin ahile, ajonan pasalpan jong sum ahin satdoh in, hiche hin gakisuhlhah tan, ahin suhlhah ding nadei loule nasuhsuh suh tan tin adalha tai. Hichun aman jong lhasetah in in lam jonin ahung kilen ahile, in alhunin, apan nalamton phoh tan naphoh in, nilhah le nanu hung lhun le ikihouto diu, in nadalhah a napot ding ahitai atipeh in, ama jong aroom lut tai. Aumdan chu, apa jong lampi a car a ahung na a, achateni kihouna chu ana mu lheh a, agangai lheh le, amiho jouse chu ana hetdoh dan chu ahi. Hichun Madeline in jong anu in hung lhun a thu ahin het le, anun nasatah a abolcha a, avang aset le in a kon anodoh ding ahi ti akihet phatnin, alung anan, anu hung kah a apa chu ahinkho lahpeh ding agelin, hichun ama jong fridge a apan don dinga kikoi theitui lah chun gu alhahpeh in ahile, apa jong khohepha louvin fridge a theitui chu akisunin adonin alupna lang ajonin akijamin ahile, aimu mil lih tai. Nilhah in anu jong in ahung lhunin, insung chu alut le nidang bang louvin achipchet jengin, iti jong ham tin room agalut le ajipa pastor pa chu alupna athisan khohe louvin ana um tai. Hichun ama jong ipi ti thi ham tin aloh lelen ahile, akhut a chun lekha peh khat ana choiyin, hiche a chun achanu umdan kijih chu agamun asim le ahedoh pai ngal tai. Hichun ama jong agangthei pet in achanu room chu adal lut in agavet le achanu Madeline himhim chu amu tapoi. Hichun ama jong lungthim thuh tah a kongin achanu chu phone abolin, Boi, hoiya um nahim, hung kin in, napa um tapoi atin. Kihetmosah tah in akou tan ahile, achanu jong kihetmosah tah in, He nu, iti umlou ham tin kap pumin ahin donbut in, in lang chu ahin jon tai. Madeline jong in ahung lhun lhun in, apa long chu aven, abol thun achuti kah jeng tai. Hichun anun jong, Boi, kap hih in, idan a kap ham, tuhi napa umlou hitan, nao navop chu boilou hela, nasosah thei ahitai ahin tin ahile, Madeline jong ahung kinglap jengin, hichun aman jong, Hoilai ipi nao vop nasei ham tin ahung eosah le, anun jong mesiu seuvin, apan lekha peh neo asut chu avetsah in, Chonsetna nana lhah lutna, nao vop nahi kahet lhon le, in a kona kadaldoh lhon ding nakichat jeh a, napa nana tha hilou ham, ipi nakihetmosah, nakilep lep ham ahin tin, ahin senjah jengin ahile, achanu jong ti kithing sutsut pumin, anu chu abohkhumin akah tho jeng tan ahi. Ahin, anun vang ana ngaidam jou louvin, banga hiche neo kikoi ho khat chu aloilhan. Ataijola peng nungah Madeline chu Hichea chun tu atan atun, atuchan lihdoh jeng tan ahi. Hichun anu Doctor Vomsi jong kingaise tah in thisan naisan mat dimset pum chun ahung dingdoh in hall sunga sofa seat chunga chun atouvin thil umdan ho chu ahin gelin akingaiton ahile, ngoh ding dang neilouvin ama chung jenga chun akingam tai. Alangkhat a ama jong doctor khat ahijeh chun achanu genetic ho le ama genetic ho chu alakhomin a room sunga chun test ho abol lele tan ahile, achainan ahin kholdoh chu agimnei lheh jenge. Hichea Doctor Vomsin ahin kholdoh dan chu ahile, anungah hoilaiya pasal tolthat ho toh ana lupkhom jeh a, hiche alupkhompi mipalou tolthat hon asunga genetic information tampi asunga adalhah uva kona hitobang tolthat chanu aneidoh dan chu ahin mudoh tai. Hijeh a chu achanu hun chu iti Christian hinkhoa ahil hun a, apoh hun a, atilkhou hun a, Christian insunga ahin sinlet hun vanga chu hichan a apa geiya that thei chanu ahin hindoh hun ahi. Hichun ama jong ahinkho sesa adeh a, anungah laiya achondan akhandan ho se chu ahin kigeldoh in akisih lheh jengin ahinlah imacha alo thei tapon. Phat chesa kou kit theilou ahijeh in iti kisih vangin akan tapon phat akile tai. Hichun ama jong kivenna dinga akikoi pistol chu alatdoh in mitlhi va chut chut pum chun ama le ama chu akidoi akikaplih tai. Hiche toltha gimnei thu police hon ahin kholnauva chun Doctor Vomsi in chu akholdoh amudoh chu lekha in asun in, hichea chun adeh a numei pasal toh jinei masanga mo lupkhom lou diuvin ana gihna bana, hichea chun akholdoh ho chu hitin ana sun e: Pasal in numei pasal toh ha lupkhom ho kichenpi lou hel ding apha e. Ajeh chu numei khat chu pasal toh alupkhom tengle pasal pa chun abotui sperm lah a genetic information tampi le jat chom cheh anei uvin. Hichu ipute khanga kona hung kipeson peh a, ipa hung changa, hichea kona chu eima eihin pehson kit u ahi. Hijeh a chu pasal in numei toh alupkhom uva abotui akaplut tengule numei sunga chu genetic data akaplut thah jiu ahi. Hiche genetic data chu numeinu sunga adam sunga hingden jia, hijoule numeinu chun che le cha anei teng achate chu ama chate toh kilou jep lou, ajat chom jep khat umdoh ji ahi. Tekahnan nungah khat chun miphalou gangster ham, dan palkeh criminal ham, gucha michom ham, numei a kichem ham, tolthat killer ham chu alupkhompi kha ahile, hiche alupkhompi miphalou ho genetic data chu pasal ho botui sperm lah a chu jaotha a, numeinu sunga chu hingnana umden ji ahitai. Hijou tengle numeiin ji kitup tah ahin nei a, cha ahin nei tengle mijat chom beh ama cha dinga jong kilom mo leu seng ahin hindoh thei ahi. Hijeh a chu pastor jeng in jong hitobang numei chu akipui kha le tolthat, gucha michom, miphalou cha ahin hindoh a, ahin sepdoh thei ahi. Hijeh a chu hitobang umlouna din pasal in iji ding numei holna lama hatah a chihthei ngai khoh lheh e. Hijeh a hi numei in jong nadongma toh nakilungset asan jeh maimai a, natahsa napeh lou hel ding aphan. Chule pasal in jong hitobang numei toh kingai a kidei kahim ti nahet chen a, naji dinga namo kipui lou hel apha e. Chuban choma pasal in jong idongmanu hi mana mo luppipi lou hel ding ahi. Hiche jinei masanga lupkhom hi itia phatmo keu hilouvin, Christian khat eiho tin Bible in jong aphal hih helin hatah in eigah uve. Bible sung First Corinth bung 6 chang 18 chu ivet le kicheh tah in, jonthang hoiya konin jamun, mihem in chonsetna abol dang jouse chu tahsa polama hin jonthang hoi bolpa vang chu ama tahsa chunga chonse ahi, tin phatah in eigih uve. Hijeh chun kanam nungah le gollhang ho, thenna hinkho iman diu hi athupi lheh e. Jonthang hoiya konin kiveng jing utin, itiham a pasal tolthat, gucha michom, miphalou toh nalupkhom kha le, pengthah inlang, pastor evangelist toh kicheng jongle chun, nachilhahte tolthat, gucha michom le miphalou nahin sepdoh thei ahi. Hijeh chun thenna hinkho mangin Pathen lungdei in khangthah ten hinkho mang ute. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan. Tuchung hi kaboi behseh jeh in thusim jong ahina bangin kana boldoh jou pon. Hijeh chun thusim a seikhel seival ana um kha le ana kithemto utin, aban lang le vannoi galhang ho thusim athum channa, Vietnam galhang ho thusim chu ihin ngaikhom kit diu hijeh in, like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute. Thank you for watching till the end. Ooh. Please like, share, and subscribe.